Bèk na beungèh-beungèh droeneuh keu MPTT, ka lheueh kupeugah kan tanyoe kan. Kacang inoe nyang peugöt partai, nyang peugöt partai. Nyang peugöt partai lawan partai jih, soe awaknyan kan. Nyang keu awaknyan berarti awak munafék dum. Apabila MPTT kita kaitkan sebagai pendongkrak kemenangan Mualem, maka klaim ini sangat-sangatlah salah. Aceh Utara, Aceh Timur, dan juga banyak kabupaten lainnya tidak didominasi oleh MPTT. Sehingga kalau membawa MPTT ini ke ranah politik, maka penyelesaiannya akan justru sulit. Tempatkan permasalahan kontroversi pada tempatnya, tidak pada tempat-tempat yang mengarah kepada politik, agar kisruh sesama masyarakat Aceh bisa diselesaikan tanpa kendala dan tanpa merugikan pihak-pihak manapun, baik pihak MPTT maupun bukan pihak MPTT. Banyak ulama-ulama yang tidak tergabung dalam MPTT berada di belakang Mualem. Apakah mereka akan dinafikan dengan sentimen-sentimen yang semacam ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara lôn VIJ Makan. Pada kesempatan kali nyoe, ataupun pada kesempatan kali ini, kita akan mereaksi sebuah pernyataan daripada Abusyik Ureueng Gasien. Pernyataan Abusyik Ureueng Gasien yang membenturkan MPTT dengan politik Aceh. Seakan-akan pemerintah terpilih sekarang ini didukung penuh oleh MPTT tanpa adanya elemen lainnya. Hal ini berdasarkan sebuah komentar pada media sosial, kalau tidak salah pada postingan Abuya Habibi Wali, di mana pengikut MPTT tersebut dalam komentarnya mengatakan, Mualem menang karena didoakan oleh Abuya Amran Wali, sedangkan Bustami kalah karena didoakan oleh Abu Mudi. Lantas bagaimana dengan ulama-ulama lainnya yang berada di belakang Mualem? Sebelum kita reaksi tentang sentimen daripada Abusyik Ureueng Gasien ini, kita lihat dulu video Abusyik Ureueng Gasien. Bèk na beungèh-beungèh droeneuh keu MPTT, ka lheueh kupeugah kan tanyoe kan. Ka padum goe ka kupeugah. Gohlom neupeubungèh droeneuh keu MPTT, neupeubungèh keu kèe lé droeneuh. Ureueng droeneuh. Keuneuk lawan. Hana mupeue-mupeue prang ka. Bèk na prang nyang kon-kon inoe, meunyo seumeubeuet, seumeubeuet nyang beutôi. Bah. Bèk jak peuhanco bansa Aceh. Bèk ban ka beda pemilihan kita bukan saling permusuhan, tapi nyang peugah permusuhan awaknyan. Nyang ban munafék ka dum manusia. Awaknyan nyang peugöt, awaknyan nyang rancang inoe, nyang peugöt partai, nyang peugöt partai. Nyang peugöt partai lawan partai jih, soe awaknyan kan. Nyang keu awaknyan berarti awak munafék dum. Sigohlom dek, hana neueu teuma kiban. Haba. Lhèe goe leuho Teungku meudoa. Video Abusyik Ureueng Gasien ini seolah-olah mengarah kepada MPTT yang memenangkan pemerintahan sekarang ini. Dan ketika MPTT ini dibenturkan ke dalam perpolitikan Aceh, maka penyelesaian kisruh yang berkepanjangan di tengah-tengah masyarakat Aceh akan menemui titik buntu. Karena banyak kalangan, apabila ada yang mengkoreksi MPTT, dikatakan lawan politik. Sedangkan fakta di lapangan kita lihat, banyak wilayah-wilayah yang memenangkan Mualem tidak didominasi oleh MPTT. Kita lihat daripada wilayah utara, timur, bahkan tengah. Ini lebih banyak mengarah kepada Tastafi ataupun Sirul Muhtadin ataupun Ahlus Sunnah wal Jamaah yang tidak tergabung ke dalam MPTT. Sehingga apabila MPTT kita kaitkan sebagai pendongkrak kemenangan Mualem, maka klaim ini sangat-sangatlah salah. Aceh Utara, Aceh Timur, dan juga banyak kabupaten lainnya tidak didominasi oleh MPTT. Sehingga kalau membawa MPTT ini ke ranah politik, maka penyelesaiannya akan justru sulit. Tempatkan permasalahan kontroversi pada tempatnya, tidak pada tempat-tempat yang mengarah kepada politik, agar kisruh sesama masyarakat Aceh bisa diselesaikan tanpa kendala dan tanpa merugikan pihak-pihak manapun, baik pihak MPTT maupun bukan pihak MPTT. Banyak ulama-ulama yang tidak tergabung dalam MPTT berada di belakang Mualem. Apakah mereka akan dinafikan dengan sentimen-sentimen yang semacam ini? Maka, kalau MPTT ini kita bawa ke dalam politik, maka justru penyelesaiannya akan sulit. Karena nanti dibilangnya lawan politik, lawan ini, lawan itu, segala macam. Tempatkan permasalahan pada tempatnya. Maka apabila yang diklaim tersebut oleh Abusyik Ulun Gasien, menurut pandangan kita, ini adalah sesuatu yang salah, karena banyak masyarakat Aceh tidak tergabung dalam MPDT memenangkan kontestan pemilihan kepala daerah pada saat ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.